3.000. Ayo. Cepet, cepet. Ayo cepet, ayo. Gimana naiknya? Cepet, keburu jauh nih, ayo. Ayo, kejar, kejar, kejar. Ayo. Aduh, nggak mau ah. Naik kayak. Nih, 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 nih. Masuk, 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 masuk. Nah. Minggu ku naik odong-odong, odong-odong istimewa ku duduk di muka. Samping praktisi yang sedang bekerja mengendarai odong-odong jalannya. Hey, hey, hey. Telat amat, lagunya udah habis. Ya beginilah namanya juga usaha kecil. Mau lebaran nyari duit sekarang susah banget. Yo kagak percaya pakai masa sih. Ini apaan nih bang? Ada yang mau naik odong-odong? Ayolah, saya belum dapat langganan nih. Dari tadi belum dapat tarikan. Ayo, ayo, ayo naik. Ayo, naik. Naik, naik. Naik, naik. Ntar abang genjot nih neng. Tuh, tuh. Teman, asik. Enak. Ini apaan bang? Ini apaan bang? Odong-odong. Odong-odong. Tadinya namanya ola-ola. Ola-ola. Terus naiknya di mana? Hah? Di sini. Ayo, ayo, naik, naik. Ini mana muat? Kalau naik, bentar. Kalau naik satu emang nggak muat, makanya abang potong-potong dari empat. Udah potong-potong. Ayo naik, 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 naik. Ayo abang genjot, ayo, ayo. 3.000. Ayo, cepet, cepet. Ayo cepet, ayo. Gimana naiknya? Cepet, keburu jauh nih, ayo. Ayo, kejar, kejar, kejar. Ayo. Aduh, nggak mau ah. Naik kayak. Nih, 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 nih. Masuk, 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 masuk. Nah. Ayo. Nggak mau. Nggak mau. Udah. Nggak mau. Bayar, bayar, bayar. Gua kesel. Kaki gua kegencet. Makanya. Nggak mau ah. Woi. Palanya di sini, dadanya di sini, perutnya di sini, kakinya di sini. Ayo, ayo. Bayar, bayar. Halo. Masa orang dianggap tetelan? Ah. Bayar, bayar, bayar. Nggak. Udah naik yang mau bayar lu. Aduh ampun deh. Ada apa ribut-ribut? Dari tadi Bunda mendengar sesuatu, ada apa Ananda? Masa udah gede-gede mintain duit? Lah, anak ibu udah naik odong-odong. Kamu jangan kurang ajar, anak kesayangan saya ini. Kamu tahu namanya Ananda siapa? Siapa nih? Ananda Mikola. Ibu salah kali, bukan Ananda Mikola kali. Siapa? Siapa? Ananda Migelas kali ibu. Bu, anak ibu udah naik tuh, 4 ginian dinaikin semua. Mama. Ya, ya. Masa orang naik cuman kepala? Semua, semua. Ih, kamu juga nggak mungkin banget anak saya segede gajah gini naik odong-odong. Tuh. Nggak mungkin dong. Masa dipaksa? Jangan mentang-mentang lagi Ya, ya. susah begini main minta duit. Ibu. Saya juga lagi susah, Mas. Saya belum punya baju baru buat lebaran, tas baru buat lebaran. Ibu. Makanya saya sampai kurus kering kayak begini, Mas. Segini kurus kering gimana saya? Ibu nggak lihat, Bu, tadi, Bu. Naik ya. Pokoknya nggak mau. Gua out kan? Bener-bener gua banget mukanya ya. Mulai dari hidung, mata coba musik dong. Kayaknya gue jalan kayak dia pantas banget tuh. Aduh. Oke, Gini, tadi saya dengar-dengar ada yang ngomongin masalah uang ya. Iya, Bu. Mama, mau main dulu sana ya? mau main? Mau main dulu Gini sana. main yang jauh? Hah? Kalau main jauh nggak dicariin? Nggak usah. Udah nggak usah pulang aja. Kenapa? Gini. Hari ini masa masih ngomongin masalah uang sih, masalah uang. Aduh, Iya, nggak ini lagi jangan. jalan susah soalnya Lagi deh. saya mau pulang kampung, belum punya duit. Kalau saya mau pulang kampung, kampungnya di Amerika jauh, jadi tiketnya mahal, ya kan? Ngaku-ngaku ya Amerika ya. Iya. Jadi Gini. Gimana? Kalau gitu saya ada solusinya nih. Ada apa? Mau tahu solusinya? Apa-apa saya mau dong, Jadi gini. Solusi. Iya, solusi biar bisa pulang kampung. Iya. Jadi kita mau pulang kampung diiringi sama solusi. Gimana? Jadi nih saya punya bos. Bos saya bisa menggandakan uang. Jadi nih kalau misalnya mau, uang kalian kasih aja ke saya. Saya Menggandakan kasih ke uang? bos. Iya. Misalnya coba berapa jadi berapa coba? Misalkan kasih saya 1.000, besok jadi 1 juta. Idi. Mau nggak? Kalau misalnya saya ngasih 2.000, berarti jatuhnya jadinya berapa? Oh, bentar. Jadi uang dari yang kecil digandakan jadi gede. Heeh. Oh. Hasil penggandaan. Lu kenapa ngeliat gue begitu menggandakan? Kan yang dari yang kecil digandakan jadi gede. Nah, kalau dari yang gede, Jadi misalkan duit 1.000 jadi 1 juta. 1 juta. Dan 2.000 jadi 2 juta. Wede. Wede. Duh. Nyebelin banget sih kalau punya ibu tiri kayak gitu. Jangan ngomong gitu, walaupun dia ibu tiri kan ibu kita juga. Bawel. Pelit. Jangan begitu. Dia kan ibu tiri, ibu kita juga. Juga. Ya lagian sedikit-sedikit mau minta ini nggak boleh, mau minta itu nggak boleh. Jangan, kita sebagai anaknya, walaupun anak tiri, kita harus mengasihi dia seperti ibu kita sendiri. Lah, dah. Abis dia jahat sih. Enggak lagi. Mama! Siapa dah? Tadi mama dengar-dengar nggak enak ada yang ngomongin mama. Pasti kamu. Iya. Mama tahu nggak sih mama tadi dibilang mama pelit. Hah? Mama jahat. Oh begitu jadinya. Begitu, ha? Mama, aku minta uang boleh nggak? Kamu minta uang sayang? Oh iya. Iya. Buat apa sih? Mau bayar buku. Padahal gue pengen ke mall. Tenang, mama kasih nih ya. Berapa maunya kamu? Kurang. Nih, mama kasih semuanya. Kamu Terima kenapa? kasih. Mama, Hah? saya kan ada pelajaran terus beli bukunya. Beli aja sendiri. Buku pakai ngomong. Apa lagi? Mau apa lagi kamu? Nggak apa. Jangan macam-macam ngomongin mama ya. Mama cantik-cantik gini dikata-katain sembarang. Udah. Mama biar juga galak-galak begini, tapi mama demen bagi-bagi duit nih buat pemirsa, tau nggak? Sebenarnya sih bukan mama yang mau bagi-bagi duit, tapi yang jelas ya, hadiah ini dipersembahkan oleh Telkomsel. Pantun. Ikan mujair. Ikan mujair deket karang. Ya. Mau dapet THR, telepon surprise sekarang. Iya. Jangan lupa passwordnya gimana, Din? Coba. Ya surprise lah, masa ya surprise dong. Oh, pinter. Terus? Yang benar, yang benar, yang benar. Iya bu, iya bu, iya bu, iya bu. Iya bu. Pemirsa nungguin yang benar. Baca yang benar, baca. Iya bu. Ya surprise Ya lah. surprise lah. Masa? Masa ya surprise dong. Terus? Bulan aja Jamilah. Terus? Masa Jami dong. Nah, tuh. Oke, bagus. Langsung saja. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam. Iya, langsung aja. Passwordnya. Passwordnya, Passwordnya, biar ibu Bu, aja. Pak. Kenapa kamu yang ngomong? Biar ibu. Passwordnya Bu, maaf Bu, anak saya suka gitu Bu. Passwordnya apa Bu? Diam! Nggak ngomong. Oh, nggak ngomong. Passwordnya apa Bu? Ya surprise lah, masa ya surprise dong. Oh. Lampu aja menyala, bukan menyador. Iya, gagal. Apa? 1 juta rupiah, Bu. 1 juta rupiah. Bentar. Terima kasih. Iya, Bu. Ngomong yang benar 1 juta, nggak usah pakai gagap-gagap gitu. Ngomong yang benar. Yang benar. Iya. Omelin aja, Ma. Yang benar. Iya. 1 juta rupiah, Bu. Oke, dari mana, Bu? Tanya Dini dari mana coba. Ibu dari mana? Suryani di Jombang. Oh, tuh. Ibu. Dini belum nanya aja, Ibu udah jawab. Kamu pinter berarti. Emang kamu, ya? Terima kasih, Ma. Oke, langsung aja, Bu. Pertanyaannya, Bu. Ibu mau tambah 1,5 juta rupiah lagi? Mau dong. Oh, mau dong. Ini langsung saja Dini bacakan. Coba. Pertanyaannya, Ngapain ke situ-situ? jangan ikut-ikut. Sini. Apabila Anda mau mengajak teman untuk berangkat ke sekolah menggunakan mobil Anda, tapi ternyata dia belum mandi, maka sebaiknya A. Tetap Saya yang tetap mengajaknya. Siapa, B. siapa suruh B? B. Memandikan jenazahnya. A, tetap mengajaknya. Ayo Ibu, jawabannya apa? A. A, tetap mengajaknya. Sebentar, Bu. Ini pasti kamu yang ngasih tahu Ibu kan? Pasti Kamu kamu yang ngasih tahu Ibu kan? kode kan dari Kamu pasti ngasih tahu Ibu kan? Pasti ngasih-ngasih. Kamu tahu jawabannya. Pasti kamu yang ngasih tahu. Bu, saya mau tanya sama Ibu. Bu, yang ngasih tahu siapa, Bu? Mas Parto. Mas Bu. Parto. Ya!